Ko ena tuʻa Kolokota. Ena e kiʻi foʻi moʻunga ē. Langa ai e kiʻi feituʻu ko ē. Sio ki he crucifix, crucify. Pea ko lalo ko ē pehē ko e tuʻuʻanga ia e kolosi ʻa Sīsū. Ko e meʻa kakai ʻa e ʻaho ni ʻa puke ai. Uma he maka. Pea ko e maka naʻe tuʻu ai. Ko e Kalevale. Feituʻu pehē naʻe pekia ai hotau ʻEiki. Ko e fakafetaʻi. Fakamanatu ko e fai ʻe kitautolu. Feituʻu ʻe ʻave ka mai ia. Kalisitiane kotoa pē, ʻi hono laumālie ʻo ne fakakaukau. Nofo maʻu pē ia he lalo kolosi ʻo Kalaisi. Ko e sio ai ko e kalusefai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi, fai pē ʻene fononga pilikimi ai he lalo kolosi. Feituʻu ʻe naʻe fakamolemole ai ʻene ngaahi angahala.